Bokajan Block Primary Teacher Football Team pen One Day Football Knockout Tournament kebipon. Jakhong niphai 20 arni Dillai pathu aklam along Bokajan Block Primary Teacher Football Team pen chepatirpi ponsi arnisi apharman Football Knockout Tournament kadokave 11 block apharman padopon. Bangso along alohi aman pen BPEO Nilip Educational Block Siddhartha Teron, Eastern College Assistant Professor Mondol Teron, Senior Teacher Bill Assistant Panjan Singh pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun rinti. Sonsi bangso kepathupon along kadokave team phli chetongponsi pathuponlo. Pathubom vangbom pen angdung kiti along Bokajan Block Primary Teacher Football Team lapen West Karbi Anglong Kapta Team angbong pathuponsi West Karbi Anglong Kapta Team atum 2-1 pen chepahaipon. Bangso along Best Goalkeeper Elias Teron lapen Best Player anong-e Onvil Teron atum aphan pajirponsi mesen pen tournament pajutpon. Hidipi pen Waisong Kro nangkepali abirta, Malong News.